作っていただいてありがとうございます。こちらこそありがとうございます。Shall we begin? 始めてもよろしいでしょうか。はい、大丈夫です。We had a trailer about the game, and we saw that he will cover the Poseidon arc and Hades arc and the Sanctuary arc. So we are asking if in the Poseidon arc we will have all the marinas and the protector of Poseidon. 今回のトレーラーで、12級編、ポセイドン編、ハーレス編をカバーしているということを教えていただいたんですけれども、What is the name of the character you said? What is the name of the character you said? Poseidon's Marina. ポセイドンのマリーナっていうのが入っているということでよろしいでしょうか。まだ発表してないキャラクターたちなので、あまり具体的なことは言えないんですけど、ただ今回総勢50キャラクター以上、登場するので、というところで考えていただければなと思います。So officially we haven't people and we only announced that we will have 50 characters included, 50 characters included in the game finally. So please be excited. We are excited. Let's see. So we have tried the demo on the stage, and we noticed that the Cosmos bar is filled too fast, and so we can teleport so much time. And when the bar is full, we can teleport and directly launch an ultimate blast, and it's unblockable. So is there on the final game a possibility to fix this? ブースでですね、体験版をプレイさせていただいたんですけれども、コスモゲージがかなり早く回復していくんですね。で、回復すると、要はシュッと動くような動きですとか、そのウルティメットブラストが発動できて、でウルティメットブラストについてガード不能になっているので、それっていうのは最終版では変更が反映される予定はあるんでしょうか。そうですね。いやカードは一応できるようになってるんですけど、ただバランスとかっていうのはまだ全部取り切ってるわけではないので、あくまで今回の所要に一旦まとめただけなので、そこからこれからバランスを全体的に調整していきます。So first of all, the ultimate blast that you said is actually guardable. You can actually guard. And but of course, for the demo for the Japan Expo is something that we prepared for Japan Expo, and of course the tuning will be going until we finish. So we will take that into consideration. That's because we are worried about spam. It's the same thing on when you grab your opponent. When you grab your you dodge and you grab and you can't do anything. 戦ってる最中に一回テレポートしてその後つかめるんですか。つかめる。投げ。はい。それをするともうガードが絶対に必ずはめられてしまう。少なくともジャパニックスの方で、今そういう状況なので、次はそれが最終版のもので更新されていたりはするんでしょうか。そこはもちろんそうですね。そういったようなまだちょっとバグみたいなのも残ってると思うんですけど、そこはここから改善していきます。Yes, of course, as I said, we are still tuning the game. Thank you very much for your comment. And yes, we'll make sure that we tune it. Yes, thank you. So we are talking about background music on Essentia. On the previous games, especially on the Japanese version, we had the background music of the anime. Could we expect to have these music on the European game and even the Japanese one for this new game? 前作の時は日本版には少なくともアニメの主題歌が入っていたんですけれども、今作についてはヨーロッパ版についてもそういう日本語のアニメの主題歌が入るというような認識でよろしいでしょうか。主題歌というか多分 BG のことでそうですので、今回はですね、本番もそうなんですけど、アニメの曲を入れず、新規のゲームのオリジナル曲というのを作っています。じゃあ、入らないでオリジナル。そうですね。So this time, we are actually creating game exclusive
BGM. So that is something that we are going to implement into the final game. So we won't be Yokoyama and Yokoyama as music. 横山さんの音楽だから入らないっていうね。そうですね。残念です。すいません。 You speak Japanese? You will talk about the content. Just about the content. So, as the game will cover all the manga saga, so Poseidon and Hades, we are thinking about having the right cloth on the right period. For example, for the Century, the cloth version 1, for Poseidon, the cloth version 2, and for Hades, version 3, and for God cloth. If as the characters involved, can we expect to customize characters to fit the right saga? 今回のゲームには、いくつかそのサーガに分かれて入ってるんですけれども、その12級編ではそのクロス1で、ハデス編ではクロス 3とクロスっていうようにもなってるんですけれども、その結局そのクロスのそういうカスタマイズみたいなのがあるのか、それとも要はもうそのゲームの中の設定でこのクロスを着なきゃダメだよみたいなのがあるということでよろしいですか？そうですね。そのなんて言えばいいかな。基本的には聖夜に関してもその最初のペガサスに関しても初期という最初のクロスとあとニューブロンズクロスとそのファイナルブロンズクロスっていう3つはちゃんと用意してますっていうのと、で基本的にはただそのキャラクターごとによってパラメーターだったり必殺技だったりもちょっと変えたりしているので、基本的にゲーム的には別キャラ扱いで作ってます。So, as you said, we are covering many different sagas, such as Bronze Growth, Second Growth, but we treat these characters differently in the game. So, because we have parameters and we have different special attacks, so these are treated as different characters. On the PS2 game, the first one, we had a mode when you play as a grandpa, Kyoko, and we have to defend the sanctuary. And this mode was really great. Can you expect to have such mode on the new game? プレステ2の時に強行モードっていうのがあったらしいんですけど、それが本当素晴らしかったそうなんですか。今回のゲームもそのようなものは入ってる可能性そのがあるでしようなものょうか。ちょっと、ゲームのスタイルが今回、違うので強行モードっていうのはあまり考えてはないですけど、ただストーリーモードが今回やっぱそのサンクチュアリだけじゃなくて、ポセイドン編もハデス編も網羅しているようなものなので、ストーリーモード自体がかなり長く遊べるようなものにはなっていると思います。Well, so the game style is pretty much different from the one from PlayStation 2. So to answer your question, we are not planning to have that kind of features at this moment. But again, we are covering 3 different sagas and we have story mode to cover. So I'm sure that you will enjoy the game. As we talk about the story mode, I have a question about that. Is the story mode like the previous game with a large cinematic or that is faithful to the anime, like the Sensei Senki, for example? 今回のストーリーモードの質問なんですけども、その前作のようにちゃんとそのオリジナルのストーリーに沿って、シネマティックとともに展開されるものに仕上がっているんでしょうか？そうですね。ストーリー、すべて、そうですね。原作にあるそれぞれのバトルを、すべて、最初から、黄金12級からハデス戦まで体験していくような形になるんですけど、戦記ほどああいうそのデモシーンみたいな感じじゃないんですけど、そのストーリーはちゃんと体験できながら、バトル中もいろんなその、名台詞が流れながら、臨場感を持って戦うみたいな感じのものにはなっています。So the story mode covers the 3 sagas from Sanctuary to Hades. And even though we wouldn't have as many as cutscenes or cinematic scenes from the previous ones, but players will be experiencing
they each stories and famous comments of the anime, famous scenes. So people will be experiencing the atmosphere and original story of the anime. It's good. Thank you very much. So the European fans like the Asgard saga. Così voilà. But it's not in the version of the game. Is this about its popularity in Japan or something else? このヨーロッパははずアスガルアスガルド編がすごい好きなんですけれども、そのゲームには入っていないようなんですが、それ日本では人気がないということなんでしょうか。そうですね、まあ人気がないわけじゃないんですけど、やっぱアスガルド編ってテレビオリジナルなので、優先度としてはやっぱり原作、漫画の方にあった、黄金19セル編、ハード戦っていうところが優先されたので、今回キャラクターをやっぱそこのキャラクターを入れるだけでもかなりのキャラクター数いるので、今回は割とそっちに重点を置いてしまったという感じです。So it's not that it's not popular in Japan, but we want to be faithful to the manga because the Asgardo story is based on the TV exclusive. So we prioritize the manga contents. So, but at the same time, as I said, we will have a lot of characters coming from these three sagas, from Sanctuary to Hades. I'm sure we will be enjoying it. About the gameplay, just is it possible to destroy or to take off clothes on the battle? ゲームの中ではその相手のクロスを破壊したり、取ったり盗んだりというか入手したりすることはできるんでしょうか。いや、できないです、今回は。At this moment, the previous game was a beat them all game. This one is a fighting game. Why this choice? Is it because fans asked for a fighting game? 前作はどちらかというと、たくさん出てくる敵を倒していくタイプのゲームだったんですけれども、今回は格闘ゲームになっていますが、その仕様を変更したというか、タイプを変えた理由っていうのはファンからなんか強くリクエストがあったとかそういうのがあったんでしょうか。そうですね、やっぱり、全世界のファンの声を聞いていく中で、もともとやっぱセイントセイヤって1対1が主な、作品になっているので、やっぱり、1対1で戦えるので、これも多かったので、今回はそうしています。So after hearing the voices from fans, Saint Seiya is something that is 1 versus 1 fight in the original manga, so we wanted to be faithful to the manga, so that's why we made these changes. Okay. And in this new game, you saw that you are using the cel shading graphics, and you abandoned the 3D models. Is there why that? Is it just to be faithful to the anime, or it's for easier to develop? 今回のそのビジュアルのテイストがセルシェードのテイストになっているんですけれども、それはファンからの需要なんですか、それともその方が開発がしやすいというのがあるんですか。いや、開発のしやすさでいうと、前の元のままのもちろんCG っぽく感じるのが楽は楽なんですけど、やっぱりファンの声でやっぱりよりアニメっぽい表現の方が好まれてるっていうのが多かったので、今回ちょっと頑張ってアニメ調にガラッとイメージを変えて。From the development point of view, it is actually easier to move on with CG modelings, but we discovered that fans are looking for more anime based. That's why we are developing a game based on cel shading. We heard that the game would include characters from Senseiya The Lost Canvas or Senseiya Omega. Are these just rumors, or it's probably will be included? なんか噂ではロスキャンパスとかオメガからもキャラクターが入るっていうのがあるんですけれども、それは単なる噂でしょうか、それとも本当に入るんでしょうか。噂ですから、電話もない噂で、
なんでその噂だろうと僕らもびっくりしてます。 I'm pretty much surprised that there is a rumor saying that there will be characters on the canvas. It's completely a rumor. It's completely so, Oh. Final question? Yes. On the last game, we had a lot of DLC, and it was a little bit expensive characters for. So, we have DLC for the are DLC planned for this game, or it's not on your planning? 前作ではですね、たくさん DLC がリリースされましたが、まあちょっと高すぎる印象がありますね。まず今作では DLC あるんですけど基本的には格闘ゲームなのでやっぱりキャラクターはあんまりそれで配信っていうのはあんま考えてなくて、どちらかというとコスチューム、なんですかね、クロスではなくてちょっと私服っぽいものとか、そういったものを利用して考えていく。So in terms of DLC, yes, we are planning at this moment, but since it's a fighting game, we don't want to sell additional characters as a DLC, but it's more to cosmetic downloadable contents, but it's not the cloth, but for example, we might distribute downloadable contents such as like regular clothes that we wear, so that kind of cosmetic items. That's great. Thank you. Merci beaucoup. ありがとうございます。